Hai, selamat datang kembali di Rest in Peace. Masih bersama saya Gan Fadli. Di episode seputar horor kali ini, kita akan membahas tentang 5 suara aneh dan misterius yang membuat bulu kuduk merinding. Tapi sebelum mulai videonya, jangan lupa untuk tonton dengan layar full screen dan gunakan headset. Dan buat aganan sisa yang belum subscribe, silahkan tekan tombol subscribe dan jangan lupa untuk menyalakan notifikasinya agar mendapatkan update video horor terbaru dari channel Rest in Peace. Dan silahkan dinikmati videonya. And welcome to my world. Yang kelima, Child Foundation Haunted. Seorang YouTuber bernama Dan Bell mengupload sebuah video di channelnya, yang dimana dalam video tersebut, dirinya mengeksplor sebuah tempat bekas yayasan anak-anak terlantar. Dan pada saat Dan Bell ini masuk ke dalam rumah tersebut, dia merekam sebuah ornamen yang ada di dalamnya. Namun tiba-tiba saja, baterai kamera miliknya tiba-tiba konslet. Hey everyone, this is Dan Bell, and here we are inside an abandoned asylum that was once used to treat children with intellectual disabilities. Shit! Fucking battery exploded. Selain itu juga, dia melihat sebuah penampakan bayangan di salah satu ruangan di rumah tersebut. Penampakan bayangan tersebut terlihat terpantul dari balik pintu ruangan itu. Kemudian setelah itu, dia pun melanjutkan penelusurannya. Lalu, ketika dia memasuki sebuah ruangan, terlihat seperti ada yang mengintip di balik lubang pintu emergensi. Namun pada saat Dan Bell ini mendekati pintu tersebut, sosok itu kemudian terlihat tiba-tiba menjauh. Namun hal yang paling mengerikannya adalah ketika Dan Bell ini naik ke lantai 2, dia menemukan sebuah ruangan yang dimana di ruangan tersebut terdapat banyak bercak darah. Dan pada saat itu juga, Dan Bell seperti mendengar suara geraman dari arah luar kamar. Namun banyak netizen yang berkomentar kalau suara geraman tersebut terdengar seperti menyebutkan kata "Let's get him". Oh my god, I'm gonna fucking freak out. Yang keempat, Scream in Warehouse. Di video ini ada dua orang pemuda yang bernama Matt dan Rain, yang ketika itu mereka sedang melakukan eksplorasi ke sebuah gudang. Namun, ketika mereka sedang memfoto keadaan di dalam gudang tersebut, mereka seperti mendengar langkah kaki dari arah lain. Lantas ketika itu, mereka pun pergi ke lokasi yang berbeda. Namun tidak berapa lama, terdengar suara teriakan perempuan yang entah dari mana datangnya. Lucia, do you hear that? Ryan, there's something in there. There's something in there. Look. Can you hear that? Can you hear that?
I thought it was just you. God, it's freezing in here. What the hell? I cannot see anything. Can I get a touch out? What? Get a touch out. Touch? Yeah. What is it? It's a bench. Right, look at it. Clothes and stuff in there. Go back. Let's go back. Go back. Right, you tell me I don't hear that. Right, you did not. Right, I reckon you should get the hell out of here right now, mate. Shit! Yang ketiga, Demonic Attack. Sebuah kafe musik bernama Bobby Mackey disebut-sebut sebagai tempat paling berhantu yang ada di daerah Kentucky, Amerika Serikat. Karena di tempat tersebut, banyak pengunjung yang sering diganggu oleh makhluk halus. Dan di video ini, ada seorang paranormal investigator yang akan mencoba berkomunikasi dengan arwah yang ada di sana. Paranormal tersebut mengajukan beberapa pertanyaan kepada arwah yang ada di kafe Bobby Mackey. Dan ternyata memang benar, ada respon dari hantu penunggu kafe tersebut. Did you hear that? It sounded like something like screaming. Are we safe up here? No. No? Are you the one who possessed Carl? Johanna, keep trying. Is there something blocking you? She said I'm scared. They're arguing, dude. Stop. You hear it? Let her come through. Setelah itu kemudian mereka pergi ke sebuah ruangan dan mencoba untuk melakukan eksperimen untuk memancing interaksi arwah yang ada di sana. Lalu pada saat itu, ada salah satu kru yang mengalami interaksi, yang dimana di lengan si kru ini terdapat sebuah bekas cakaran yang terdapat pada lengannya. Dan coba kalian perhatikan baik-baik videonya. Moved the investigation into the room that used to be used for satanic rituals. John was stricken with anger and began to provoke the spirits, daring them to do something. Moments later, Bill noticed that he had 3 defiant scratches on his arm. Hold on. I have to turn the night vision. Can I have the flashlight for a second? Confirm with Bill's arm because he has these 3 scratches on his arm. Like you can hardly see them, it's so dark, but there they are. They're very defiant on the arm. And I just want to make sure he didn't do it to himself, but if you look at his nails, show your nails, there's absolutely nothing. He has no nails. Like, they're all the way down. There's nothing. And these are like... yeah, that's in there, man. Yang kedua, Old Hospital. Terletak di sebelah selatan Johannesburg, terdapat sebuah rumah sakit tua yang sudah lama ditinggalkan. Yang dimana rumah sakit ini dulunya sempat menjadi rumah sakit terbaik di tempat tersebut. Namun dengan alasan yang belum diketahui, rumah sakit ini tiba-tiba saja ditutup. Kemudian pada suatu hari, ada beberapa orang pemuda yang menyebut dirinya sebagai paranormal investigator. Yang ketika itu, mereka melakukan eksplorasi ke tempat rumah sakit tua tersebut. Dan pada saat itu, mereka banyak mendapat interaksi dari makhluk halus penunggu rumah sakit tua tersebut. Dan salah satunya, mereka mendengar suara teriakan perempuan. Padahal pada saat itu, tim mereka hanya beranggotakan laki-laki dan tidak ada perempuan yang ikut. Tapi tidak hanya itu, kamera yang mereka gunakan untuk melakukan investigasi tiba-tiba mengalami gangguan.
Dan di sana juga, mereka menangkap beberapa penampakan bayangan yang ada di setiap ruangan di rumah sakit tersebut. Yang pertama, Scream Abandoned House. Dalam video ini ada seorang pemburu hantu asal Saudi Arabia yang bernama Ahmad, yang pada saat itu dia melakukan sebuah penelusuran ke sebuah rumah yang sudah ditinggalkan. Yang dimana pada saat itu ada salah satu lampu di sebuah ruangan yang menyala sendiri. Padahal perlu diketahui jikalau listrik di rumah tersebut sudah tidak menyala lagi. Namun tidak berapa lama, lampu tersebut tiba-tiba berkedip beberapa kali lalu kemudian mati. Dan ketika Ahmad ini baru saja masuk ke dalam rumah tersebut, dia disambut oleh suara teriakan perempuan yang ada di dalam rumah itu. Padahal sudah jelas-jelas bahwa rumah tersebut kosong dan tidak berpenghuni. Dan pada saat itu juga, ada sebuah pintu ruangan yang terdengar seperti didobrak oleh seseorang. Tapi ketika dilihat ke dalam ruangan pintu yang didobrak tadi, ternyata di dalamnya tidak ada siapa-siapa. رجيم بسم الله أعوذ بالله أعوذ بالله أطلع أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله بسم الله أعوذ بالله بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله من الشيطان الرجيم اطلع بسم الله وين الصوت يا اخي بسم الله يا اخي الاصوات بكل مكان اذا في جن يفتح الباب هذا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا اخي الاصوات دي بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إيش هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم كذا يا شيخ يا شيخ اطلع إذا في جنة اطلع. Dan itulah pembahasan tentang 5 suara aneh dan misterius yang membuat bulu kuduk merinding. Jangan lupa untuk like and share jika Ganasista suka dengan video ini. Tonton juga video-video horor lainnya di channel Rest in Peace. Sampai jumpa di episode berikutnya, dan selamat bermimpi buruk.